imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na KISII FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na KISII FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na KISII FM. Imanye ariro borito asante sana mwancho mategereri na baigo mwancho murigeria ho KISII FM 94.1 enka yumugusi mambia na indengia to kwarigania ase ensemo ya magazeti na kurigeria alia aire obolito na kuboko kwa nega na gutambe litukuria lero mbugate gazeti ya Taifa Leo mbia mono mayaka asogo nkonya binte yuma itebiro sina moka mwanya bantu no bikora leto mchana kego it's normal yes wakirivia nyasaye nomia chinga kichonse na ndotore tumira ne na inde litukuria lero kabisa alright ndoche ga ipeje tanganyika jengo corona ni mayaka litaga ya tole bwango sana jinsa chajiro ya umanyete wana litukuria igoro ngwaro cha yakorekanetega mu rai Wenso Moske William Ruto na atwaletege ikaro amona barai balia na aba waziri bali bare gosoka yes akamanya baadaye akamanya kuralia wizara ya waziri abaiya bali bara chikubwata yanere gokora emiremo asego tebekananga orogongo rwa central nkati ya balia bagestete bya sana sensemo ya waziri alright era kirinde kurwa gusiaiga omusike Ezekiel Machogu mubungu mukuru nyali bali masaba nacholetwe gutinna wizara y'ekiseme kabisa alright asoka kwa ngazeti mbwatene ya The Daily Nation tariki 25 Sotomu Jinyukia ndo mwaka yo 2022 tikulia Jumatano ase headline yego tebanga winners and losers in Ruto first cabinet winners and losers in Ruto first cabinet yes yani bali babete bakubua na konyore bitali na bali boigo batabete ne bahati yo konyora bitali binde ase serikali yaye n'abawaziri ababete gakutangaza litikulia igoro Mwancho motegeli n'umugano murekera senga seti yiga sobo imemono page chinyinge sana bunabona page ya kaberengo tababalege nga Moske Ruto niga preferite abanasiasa goterenera chiwizara gete libagali ya technocrats osabantu babwatu bomanyigete igoro ye chiwizara chiya unlike we ekorokoligeriye kero Jubilee yarengo chake government in 2013 yes abange bacholeta asaba wazi ase chiwizara nabantu bataninga abanasiasa that's when we found abantu about Fred Matiang'i was nowhere lakini gale tuwasinge njibu manyibua yegoro ya mnabona mangana education ekara yetu minister mutanga ni ya yetu mangana information technology n'ibintu bingabu nebyo lakini Moske Ruto iga prefer temono ko abana siasa ebirogebi kolengana n'iki appointments kitiyabeteka gukora lituko uli igoro asepeji akabere boy gase abeto koeranga nkikira chikobe mirimo ya deputy president Moske Rigadi Gashawa he was very clear nga nkiyago chikomoate nenere naboigo no yabete nga achikobanga prime cabinet secretary yori Musalia Mudavadi mirimo ya eni nkiara achigokora mugano ino muregera sepeji akabere wike sepeji ya gatata senga seti ya The Daily Nation right asepeji akabere litukelio lya igoro omo inspector bo banyimbo Hilary Mitambai na boigo omoteneri wekiombe kyubutuki ya DCI George Kinoti ngati yabali betigetiye emeremo Kinoti yetigetiye emeremo resigned lakini yo yondega achi etona terminal leave Hilary Mitambai atigaletiange emetie nyistaiga amatukaye gwikero mwelio asabano libagali yaye lya mochirete Jafet Kome guchia gutenda abanyanyimbo winyorenga Jafet Kome na kabiro mo police commander we county ya Nairobi in 2017 remember na kolete gasingia sana sensemo yibago
ndese bago na wendiria inyura ngari nari naseko ekokora maandamano Nairobi and stuff nero tukuru tubwa Kitiaga kabisa. Igo tebi. Wancho modeli mondo inero iyo nyo kumwinyorete. Otebi gumbi ya mono. Ya kwira na bago tebanga is a tough guy. Yeah, he's a no nonsense man. Yes. Bono nero achikoba umuteneri bwa banyimbo. Muno mu inspector general. Yeah. Yes. Kiombe kibo chone chimbe KISII niko bono kirachie gukora bochori boke ase chinsemo isano yemo yabo chinsemo chia Elgeyo Marakwet chinsemo chia constituency ya Kandara chinsemo chia Baraza town ngati alia asobo chori boke buracho korwa na boigo na county ya Bungoma inde ko icholia mabagalia yabali banyalete kobekwa ase echiwizara kiagara liki kundiri gwanchirana umuntu be wizara wakigasibire yes kabisa alright omugano igoro ya abawazi abanasiasa konyora liga saline namo kabisa ase we chi cabinet mbalimbali chiacholetwe roboti urbano rukwana rwikirano CPG ya kabiri CPG ya kane bamulekire tumugano gega bagatebanga Mudavadi back in power after a decade in the cold finally Mudavadi naso etase serikali magayo wakwe obukendu ase miaka 10 magayo gotatu ara ibagalinde lyonsi gosimire mende yonsi ase serikali yemagega yoko egwa libagali yoko banga mu cabinet prime cabinet secretary ino muganura CPG ya kane boigongo bamulekire tegegangana kibono oyo kabero monogeri bwe bunge nene muske Justin Muturi ago chikoba materweli chiko ya kunga attorney general gatano na gatatu bwense ya Kenya yemaga yoko ba nominated litkulego rwa chikoba mu attorney general boigo Kithure Kindiki orabero ko yaitera sana sa serikali ya Kenya kwanza because nero lenge one of those barenge preferred which ko be running mate ya William Ruto rakita cheti koba agaja se press agatebanje bono Wanasiasa njana atigire for some time bla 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 lakini litkuliga oroni gabe toko ewe reward bagatebanga Kindiki is rewarded akira etwe wizara ya interior yere bono nominia interior cabinet so interior ministry yewone igakonye bwatreri no moske Fred Matiang'i waigoma muri kritika CPG gatano ngana ki Ezekiel Machogo yo kabero mu jumbe bwensemo ya nyari bari masaba and a long serving DC we serikali bono igabete okuba nominated ko mu waziri wechisemi ekaro kumuligiria Ezekiel Machogu na ekano ali kuligiria mtandao na bana cha bantu bakubulinga nanyale mtandao bantu bagotebanga injirelia kwa na moshe mangana manga yakwanetwe lakini ekaro kumuligiria umuske Ezekiel Machogu na injirekero alenge umujumbe gati umwaka bw'ikirwe 19 bere ku mwaka bw'ikirwe 22 yes ngati yabarayi bari osaba jumbe bari bakolete bya sana ase chibunge kero ba veteranged so onyogo chikogendereria actually natanganete kurwa sero Nyanza urwa Nyanza in fact natanganete yes na nanda kabe na mbengia sana nationally so ngati yabarayi barachoko Libya but Jacob I'm just wondering because I think this is a conversation we need to have kiagara aba waziri mbali bacholire gaiga I'm just doubting ngana kibara choko lemeremo yabo because nabona isikoligereria Kipchumba Murkomen ye background yaye no wakili a very well known lawyer in Kenya igaya tu wizara ya roads and transport I don't know how relevant it is which yasale muntu na Alfred Mutua to foreign affairs that's a fair appointment because he's a diplomat na inde nabwate background ya journalism egesongo kia ene kiakere sana he can ably represent the government nonyana se chinse chesiko Kithure Kindiki ne lawyer a well known lawyer in fact a professor ya law inyoranga na mwakilisha te William Ruto lakini gaya tuwe wizara ya interior I don't know how that is going to play Njuguna Ndungu ayetwe wizara ya treasury and planning that's a fair appointment kiagara na kabere governor ya Central Bank ngakia moi remember ya bwato mumanyi abantu banda abange nani sikuligere liga Jacob ababu na mwamba ne lawyer lakini gaya tu ministry ya sports lakini inyorwe na ayetu bade ministry ye ngakia nusu mkata you remember naga ndikuwa na sense ya sports ya Keigo because ekaro kuligereria
bono iga SSM ya yemepira imense ya Kenya inayumba sana maega ya FIFA kwa ense ya Kenya ban egento bono buna bana sport turachikuriga limono sana nga ababu na mwamba na chikwende kinge ban yo ya rusirigwe. So I was talking about appointment is in relevance. Moses Kuria, by the way, na what a background ya finance magana economics no nyeto wizara ya trade. That's a fair appointment according to me. Mithika Rinduri is a lawyer. To wizara ya agriculture. You know, so I don't know, but anyway, let's wait and see. Because ngoja babale batebanga muwaziri taliko kora bintu binde binene anyway yase wizara no muntu wate chinguru no mu principal secretary. Yes. So let's wait and see chi principal secretary chiku chikoba appointed as chi wizara chimbanto kibarache baba na mulilia boigoga iga Aden Duale defense no nere nsemo ya defense background ya I don't know ya Duale na defense ne bintu bitaliko igwa na kinende. Let's hope for the best. Ase page ya gatatu ya Taifa Leo igukwanira mwakili uliosiretie umabugaye chinsemo chia Karen mwakili Gisheru Paul kwerera lituko elio achete gusirira bwate myaka 52 niga butete mwa elituko ligima akabuto amono umwana yakonya gusibe wine chingaki umungino achete ko swa asakurara akanyora umungwano ulio ugiregete gakumnyoka unyagitari akaralwo gusira umabwaye. So igo mugano no mwenge tanya gutwara mu cyando ne bwensi buburwire but bakotebanga ya pia dio muntu bwate stress kidogo. I don't know anyway. Igono postmortem irachiko leta obwene chinga kitoko manyigwa abamisie bagendete induction chinsemo chia Mombasa county ya Mombasa bono bune county ya Kakamega abamisie nigo barachi gutumika chibese chi county shilingi milioni 10 okora induction yabo Mombasa yoka ase kirali tuko koronga jere mbake second kumichoka kirali tuko arabe konyora marupurupu ya 14,000 shilingi kirali 14 agobeka gaiga ngajere bangesa agiti bangesa mono lakini sincerely Jacob, let's say the truth. We are saying inga tutagete ko agacha chi county cheito. We are saying inga chi county cheito tutagete ko chi improve economically. Yes. Inkitora imukiria ba MCA baito 60 something kurwa se county ya KISII gaiga to baire Kisumu to bakanire chindege bali nego chi Mombasa bagenda se chi hotel ya Mombasa batige chi milioni euro chi county ya KISII bachitige Mombasa ba konti mbubaragero ro batige chi besa roro bera nego cha gusigo cha gotoroseria machiko na kurara mikanga ki county iteko kora bubega. When we have big hotels in KISII county chiariko cha ko hold chi meeting echi chi hotel chinene sana umayete chirebo chira hold these trainings. Let us be sincere bwana, sometimes I sense ya Kenya akiri nje maoni anarawe tabauti kwanye kwenda Mombasa tinkong ya kwani chibese mekarona bere MCA ngire Mombasa kwanye kwenda Mombasa brigadier Mombasa na gochio. Yes. Okay, kwanye kwenda asige tote benga lero tigande gokia ekeronde ebo keronde korando mwelvo mwaka KISII FM kuturusia yatu ira sigete. Yes. Tuegokia. Yes. Korode. Yes. So I think asebirengere bia ne kenegento gegocha limo maybe aseka getegeta atari kwegoke bagocha egenteke sababu yaye no guchikoeresa abantu abanga ikobone kirumura ase bunge mubente gukora iga standing orders ye chire iga kero gukora point of order ge gukubata lichikeri goteba iga na mahoro in fact na mahoro kerelio lakini ando kwegokia nkole part bono my reasoning is this rora chibese tu atigire Mombasa at the end of this exercise millions and millions of money ingo benefit ni county ya Mombasa nero tuagacha tuatige county Elias twaruete ke asaime libaga chibese twari ko titigase win one hotel asa bana baguziba ko kolemeremo. I think abo muntu tamento chibese abo moshara abo a point nero yes. A point economically economically nero lakini ande kero konyeligi from another angle akabaga katwanyore bangwana baraguo manyete noroche campaign mudim na yarenge maya bangwana ba stress ya bagete ko campaign bete ko number 1 31+1 it takes a lot bange babo mbanya kolina ndege igoti ababe akira sa there is a time nayo go ikomanyete wate bange ndege yane ntangani ena alinete ekarona beto mu MCA na alinete ndege yane ntanga
I believe na bora nyole mbara batanga ni bajete Mombasa for the first time. Lakini chindage chibacha bachirene because mbabwate chi trip chinde chia benchmarking which na wani chinse JCCO and stuff and blah blah blah. Lakini well lakini into tuyatorengerelinga na kitura improve economy na kugrow. Yeah. Chi kurende chirichiro serious chikaunti chetu chitokuru. Na litora rose na nemeremo na litora rose we can empower businesses. Lakini nende tobwate miaka 5 yo chakubaligereria ntuno kubasabira mayaga Mombasa asibachete induction yere biya bairane biya nande bale biya bonsi bachake mirimo because you remember no eno mugaba no bono pe county ya KISII atebetenga njitinta geti mondo osiri nyomba ngase governor komenya buone is just next here mwane njengo cha cooperate ku Rwanda is operating from his house. Yeah, he's doing well. I mean at least abo bese boke kala ba preserved. I thought that would be the reasoning no na saba MCA but all the same we wish them well kuba genda kwa kontimbu asa mache chumbi Mombasa. Turaligereria oroboti ndurega ime ye county ya Tharaka Nithi mo subati oria oite to musacho enere goita gotebekana naligete liuko kana ligete lirube ogo tebia bana bae bamuabere musubati oyo Pamela Wanja omugano oyo mugima enjera CCTV babwatete musubati orio goito musacho oyo na no murekeire boikenwa CPJ ya gatano asepeji ya gatano ndalimo bamurekerete gangana kiba waziri korwa serikali ya Uhuru Kenyatta babete bagutia na gutigara asaba waziri ababacha oletu no Mosque William Ruto mukwanero musubati Monica Juma mukwanere Simon Chelugui na boigo mukwanera Babu na Mwamba oikonyora mu chief administrative secretary ya wizara ya magana y'ichinze cy'isiko lakini obetwe usowetu ebu waziri wa magana y'sports na boigo nabasai boiga sepeji ya gatano kabere mbabwateke go mugano ngana kia marieta manene sana konyara se kampi ya William Ruto ba mise tikuru basaba waziri babete bagachorwa mukwanere Johnson Mudhamoro in fact umunyakere go wiki amagia ODM the chairman mukwanere Ndindi Nyoro no mubungaro Kiaru lakini people were expecting naye go waziri wono umuntu abantu bakumeti Josephat Nanok the former governor ya Turukana Tayande David Ndi senior economist he is nowhere people were anticipating naye we wizara ya treasury Okotho bado mugavana we county ya Migori former Tai anywhere Hassan Omar kwa Mombasa nowhere Josephat Nanok onye siasa yache teme na bera abenga ya mubegete siko because inse ko nyoranga Turukana egavana ya abuwachi kurane ya ODM lakini a former governor ye county Josephat Nanok olenge UDA in fact a chief agent ya UDA so that means he didn't deliver from a constituency manyete na beko bakongo akongo sana mayako manyete kero mbe mabokerege kero kindo nyensia za yaje na beko nyarekana na beko nyarekana at the same time te ko nyarekana eto kasi na arabekire maita banta bange mbara abatayo bandu maita ba uchiko gusino bu ambassador abandu nobo PS kigazi cyo chini kinyinge kiro bono tukonyara kurigeli 1 2 kikyaligeretigwe lakini siasa bono kobeko mu chief agent maita sinaro abekwe lakini wevugetero tanyale ko nyegeriero because no nera litangani ekiama kemoirete egento kimumanyikanite kabisa no DM yamanyikanite anyway boy gomba bwagete gasomugano urase pechi atano kaberengana kimurai bwense Mosque Dr. William Ruto ataikiranite ira yaye iye aliyereta basubati bakabasaini women charter you remember musagano olenge nyayo agatebanga 50% ye cabinet ego basubati asaba basubati bana boko bara my friend what are you saying basubati yabamba gwetani basubati sita bale 7 bale 8 nibagitie bale 9 basubati 9 lakini ndeti tuombi ngabande mbachiko so asesa mu PS tungoje tu no la seveji gatana kabere okay ya sepeji gatana gatatu ekina kimubware taneti Felicine Kabuga kurwense ya Rwanda kagaire o chereta abantu wetani abantu chiribu chimi isana isato bagasiria magimabo 800,000 bagasiria magimabo ase kisego kiri cyo bosa kucyaba hutu n'abatusu kine kindero kiracho cya kakinsemo cya Hague me Netherlands asaswerera mama chayo mugano norase peche 14 nkwayo chutia bwase bano murai wensa megatie gosakoleta munjoli ya manena si wizara yobolendi bweme abwase bano Matiang'i is not going to be there
abwa samo chorete kituri kindiki gwechikoba mu waziri bwa mangana y'obulendi bwaime ade ndwale gwechikoba mu waziri bwa mangana y'obulendi bwe kurwase chinse chesiko se defense nabo igo umu inspector general igabete replaced na Jafet Koome nabo igo George Kinoti nari saineti libageli ligatangaswa elinde umu waziri umunga wachi kuligibwa so no mu waziri umuteneri bw'ekombe ya DCI ebo igo mugano nora sepeje 12 nkwa yukwana rego ryo mu wakili Paul Egisheru bunabe ataka gushyira mu bwa ya senjero y'ubututu kanwa bwa se alenge oyomo ase bali babwatanira sekina kia ICC nabo igo mugano nore kuri ase county ya Siaya sepeje 14 ase bagotebanga chikura konya chitrachi okolekana ase county ya Siaya county yiga ya kanete 400 million Kenyan shillings iguchia saba anteko tebekana babwate oseba bali kudaye county yo lakini records nchiri koro clearly nganga yi bali kudaye nkieke bali kudaye county bino mugano ora sepeje 14 senga setega ya the Daily Nation. Alright ayatigal tega na segesero gichigoso na bagosolia utaragenda segesero chikomanyo motegareri pull out bwango ya enga setega ya the Daily Nation pull out nego cha yatu kunga DN tuli tukreji matano bakumulekera mangana parenting. You know, I realized emechande menge to gutwara sabana baitu in our society bono igana singe ya poor parenting. Trust you me, the way abantu abangokora bago behave bono iga it's contributed na up enjira kwa better raised na Bible yeah, true. In fact abana abange bono iga bagokora umukibagu etoma mono wikonyore nga Bible babo mbalenge kwenyara mono at some point bakalan na kibagu etere ndaboka abanyene bakalan no ego kamengombe even as kiagera Bible mbalenge na kende nabantu batari kwenyara bono you know ile kujitegemea na kujituma gutaka kweroza ile bintu abweka because ontebo kubato koboko yagera kwa very responsible hiyo nao nakubaliana nayo na inde enjera mayaka enjera tugukinia abana yes abana baitu na baukina exactly yeah enjera ukorilete no musubati nyombalia enjera ukorilete nabakoli emirimo enjera ukorilete no mogeni umwana ule na bagukina umanyete nga nabo muntu atakerukina in fact etuke ngo mogeni agocha kwakira muntu akongonta iga tugukwana umwana uteni wale nyomba amanyete nga uyo nyanyagete karonta mutagete ndio koraki tindiko igorangu ngukira onye ne ndagera muntu amaetonya onye gukubise ndagera umwana bamaete nga mogani ga chindagera tali koraki tali kwegwa so enjire lyo gukina onye ne kanisora ase kanisa umwana na bagukina umanyete ngobugima na oboganire ko komenyo ingamune. Actually be very careful no nyene kero okureizi umwana especially abana banyaruka umanyete nabera happen nandi ngocheri yanyarika nabantu gutigana nkororo Jacob yes nebanga you are a single mother nebanga you are a single mother watu mwana munyaruka usekero kende kuwa bete heartbroken ugasoka kurua se marriage usekero kende your relationship didn't work out yes andi kaera no bururuge tobobe no watu mwana moko munyaruka what you talk about men aso mwana oyo munyaruka tegerete yeah na kia kuimukia in fact naonekera go kino kanyora go chakwanga basacha bosaigo that's why kanyora most of the women go bagutaraga iga bosaigo nga I don't want to get married abasacha balega na singe nje bintu bayigure for a long time kurwa sa Bible kurwa sa bantu bande basali getemetwe bonega batagete go conclude about things which are not true bantu babwika ini my friend there are men who are responsible. There are men out there, my friend, who make good husbands. Who saying a men are the same, are there from marriage is come, it doesn't work out. Nekene, na bago no musacha. Enchironye go kwembora muka go kumwembora lioka mwana oyo mumbona bagukino maete nga mukungu kago asire nechikobi nechitege. Aina aramulekere igazenga zeti pull out ya katika tenga zeti ga aso mungwano ya mako tebanga my wife has confessed that she has an affair. With another man outside marriage. What should I do? Kazi ngumu. Ekinega kongu sana. Boy go chinse chisiko kaiga Jacob. Migano nerege kora chinse chisiko. Na boy go ne biashara binde mbire bitangasira iga na chi advert kawaida. Na boy go na obituaries. Tima itiko seno bwate kende. Tuligere chikosori ngo chori baadaye tangalia baadaye. Right. Sasa bano tuira se dondo. Dondo Elinde tonyare gukora amagazeti.
Dondo litukolia lero ntagete kurusia yemo ga nkoire mbako muchuke anime ya Masinga kagete no niko nande tobwate dondo ya Masinga. Leo ni kama kuna maneno Masinga. Leo pia tena kuna maneno aiga musacha naro ko rie bintu biaye utitore ndagera ya utitora macha kenyo utitora akogora chibesa umenya gweta aseke banda wando chiko kabesyo mungene gete suguma ya bono ya bere naro amarwara akogora cash na ndo chibesa chinyi iro agotitora amaruta atabne gentegeke akogo kimbaka basubati na basacha gego ikase ndagera wando chiko kabesi kera kabesi litali gwakana anabao kabesi rero mamiranda ike na ndagania kabesi atali gokoreki atali gwakana musubati yendo komatenga yarende ukabesi ukorene ngokaletiki kwabero konge utali gwakana onye tuli komwa enjenera gosokia matusi akora matusi yali amalitama bama kabisa bono naga kitelimo musubati wakagechi gusana kera matenga ya tindi goko abono kwanalire bube akangea matusi yali musubati yali andi tukerie bekernetie na bamugastite chikobi ne chitege kingi sana akamutwanga kweli na kumotebinga kyokora kwanywa maruaro kachi lakini yesu gumenda yago ukwenda kubekenda yage igote eroganetie bedeni akamoita sana kurwelio muzacho yini gachenjetie njera tari gweta ukayigotete agwete rutie ngao ngajire kwanega Tiangu anega Jacob. Yes. Sike biashara byo muntu. Sike hustle yo muntu. Sike hustle yo muntu. Yeah. Omuntu koliro mukia. Ubekire biashara byaje gusekero kenene bikoro takonia gusekero kenene chianga konia. O happen likobo musaniyo. Ngasinge nje bosani bono kwa motebinga koro teke gechiri bunye nchengo gutomere chibese mambia asenge nje no musani yoko ige koro to lakini kwamanye koba irresponsible yabali deni tutageti kumwaka na bese chiaye you know musani takonyara kwimukiri getambukiro people are suffering bana because of friendship sike hustle yo muntu my friend sike biashara byo muntu onye kwagolire gento mwaka na chibese chiaye na kiago survive onye utete kumwaka na chibese wasanga ndio bosani mabantu muntu siri kokobwata no kokobwata mambia ndo kabese nga yakoruzirende sike biashara byo muntu bwana eshimu biashara ya muntu ne side hustle yaye na litara nyari go promote ni and another thing by the way onye na achakire biashara gete we are friends Nkyo tago lirege nto gutumeka botambe kurwa sende na nchom promote. You shall have supported me. Yeah, true. There is a person who can opt kolege nto online, my friend. Egentege koni kuno musanyo. Egentege koni kuno musanyo yabwate shop. Asenge ncho ye difference to the sene ya 50 shillings. Lakini ta komanyanga nonyeka ko online ngo akanale shipping fee. Andi chetane tinonye ni chetane tieje. Mbalenga bakwende supermarket gwati ko muntu ensemo gabuga nere go promote nera kine. Tell me. Let's promote each other. Kiagere kero gwakuru muntu oyo. Nero gocha jange mojango WhatsApp e group yao. No gore bintu chimiro cheche bese mapake tete maiti usine kwenyule. Let's support each other. Kabisa. Kagete ko ikirabwo. Atokora bagazeti. Tia tokore tocenge biro bya minyo kiregaiga. Mwancho mategereri tukiramno tokora sensemo ya magazeti ili tukulia leo Jumatano kitariki 25 istumutinyo kiando mwaka uyo wikanande tukulia mambe turachikumena sina la ziada mna butambi tena Jacob Ongeri. Enyorenga seti ya The Daily Nation wikanande tukulia angitoba manyia mange nchego nkuru kwa Ronald Mayaka Brigadier. Mbia mono. Asa magazeti aseri tukulia rero. Ayo na rairo borito asa magazeti aseri tukoria rero. Ayo na rairo borito asa magazeti aseri tukoria rero.